Khangatei mazatdalanglaga ishi search committee, deacon wui search committee sāmida khaleiya ojā ngarābing chi meeting kakup ngashida kashiwui khangarai sāmikhavai chi chitheidalei. Kakhaneli, ithumwui crusade 25, 26 aja kazang hili sākida khalei chiwui vang eina chain prayer ithum sāsei da chi zatdalei, kashap eina tangda corporation extend sāmikhavai nathumli phaningung ngasakdalei, kala li program vang ithumwui seihā kasāli ithum khangathum makali phaningungmi sersei, kala zimiksho hi arui eina advance sālāk eina shuti khuikapai khuilaga zimiksho hi atam paishoklaga ithumwui vang, ithumwui manglārinwui vang ngarānkahaiya program hi athei matheikhavai seihā kasā eina ngasoda ithum katonga honkhuilāksei kajipa chi phaningung ngasakdalei. Khanao thang hi yaron ngalābing, youth bingwui vang church na Valentine Day hi mayonmikhavai langchin sāhaira, 14 Feb. Chieina yaron ngalābing nathumwui vang special sālāk eina church na seihā kasā eina ngasoda langchin kahaiya program atamna, nathum katonganala saklāk eina khuimilaga rāngarummi serkhavai chi chi latluida remind sādalei. Put God first. Varivarali nawui mirinli rimeikapta mangāli hailu. Arui ngathor Varivarawui sokhami shānkhui theilāk eina shānkhuilaga, Varivarawui sokhami chalongli Sunday hi honlaga Varivarali ningkashi masotmilākra da rāzangda khaleiya manglā kayākha zangsāra khala? Ithum avu ngahānkāsei. Arui ngathor hi Varivarali mangāli hailaga mirin kharing manga eina, ya Varivara, hapta hiva sokhami hapta ngasālāka. Chieina iva ringkaphā khamathānna pemhaoda nali ningkashi masotmilākra da chanrāda khaleiya manglā kayākha zangsāra khala kajipa hi rimeikapta ina question sāngai. America wui, America wui William hoda, phaolāk kahaiya Robin William hoda, a hi actor sātheilāka da hānga. Mibing kachungkhali ringphā mathān khangasak, manu khangasaka. Awui talent katonga hi yanglaga, America wui Film Association na mipā hiliva Academy Award, Oscar da ithumna theida khalei chi, ya mingaiya da nominate sākahaiya actor akhana. Ana khi hāngkhala jiakha, mibingna ili actor sātheida mibingna ili popular sālāka. Kala ina lan ngatānkakhuila, sorangasaida ngatānkhui. Akhali vāla, akhali vāla mibingna ili mop sāi. Kha ina shimli ungkapam atam tharan, shimli ungkapi atam tharan, iwui actor wui mask chi khuishokhailaga, i chi, ina mibingwui mangāli ringphā mathān mareolāk eina sātheida khalei katonga chi raidailaga, iwui original i chi ungkhangasā atam tharan, okathuili ili lonely sāmeida mi maleiluimana da ana hānga. Chieina ana khi hāngkhala jiakha, ina kahaomeikap chi khikhala jiakha, hikathā atam hili, lonely sālāk kahai atam hili, ili kachangkhat leishimida, ili kachangkhat care khuilaga, ili pāng khangasina chi, ina chi kahaonai da hānga. Ili thāda kor eina khangahān pā maningla, kha kachangkhat ili leishimida, iwui mirinwui vang concern leimida, ili pāngsin khami, khavaknao, ngasotnao, kahaonai da ana hānga. America wui culture hi khi yanga atam tharan, Varivarali atam akhaliva founding fathers bingna, "In God we trust." Proho Varivarali ithum shitsanga da chili pheisin sālaga mirin kharing atam tharan, America hi prosper sāi, reisanga, mayāsanga, tekmatei, okathuiwui superpower ngasāi. Kha ara Varivarawui sokhami mashankhui theimada, kala Varivarali reisangkahai atam tharan, Varivarali mangāli mahailuila, athumpana mangāli hailaga, mirin kharingwui vang eina America hi apong kachungkhali sheishuda lei. Kala lairik kakapiyabingna sick man of the wise da mingthon milaga leida khaleiya nation akhana. Pot khangapāta mirinli, shei khangashai mirinli, Varivarali against kasā mirinli ringda khaleiya culture hili ringda leihaokida church wui kathānbing wukkhananglāka. Chieina 90s atam hili athumna movement akha haophoka. Khi movement haophokhala jiakha, 1998 li Baptist World Alliance wui Youth World Conference Houston, Texas li kasā chili ila kazanga. Chieina chili kakā atam tharan WWJD, What Would Jesus Do? Kaji movement hi, campaign hi panglāk eina sāsai. Chieina ithumwui Baptist World Alliance wui Youth World Conference lila, chilila mobilize sāsālaga, ithumwui pāngli bracelet wui type eina, kharu eina athumna rakkhuilaga chili WWJD thālaga, nawui mirinli crisis karā atam tharan, critical decision khuiki kaji atam tharan, china na kathāda khuirakhala, kala Jishuna na sāsāsi kaja, na kathāda tuitak khuirakhala, na kathāda pheikar kārakhala, nawui mirin direction na kathāda move sārakhala da athumna, athumwui mirin kharing kharak katongali Jishu Khristali mangāli hailaga maringakha, ithumwui future maleimana. As a nation, as a family, as an individual, chiwui vang eina Vareshi khanuithotbing, ithum thui mathuklungra. Chieina ithumwui kharing kharak katongali, ili pāngli athumna kazairo akha, arui bracelet akha sanglaga, WWJD da thālaga, What would Jesus do? Hikathāwui situation li leisākha, na kathāda sāra? Ngasotnaona bar li vāsa kaji atam tharan, party li vāsa kaji atam tharan, Jishu Khrista sākha kathāda ngahānkāra? Ya? Chieina athumwui mirin katongali Jishu Khrista sākha, nawui position chili na kathāda ngahānkārakhala kaji chi, athumwui center sāngasaklaga, iwui campaign hi panglāk eina haophoka. Chieina first kaji hi, khare kaji hi Varivarana saklāk eina khui, khiwuivang khala jiakha, ithumli ningkhami, khami atam tharan, rimeikapta Varivarana ithumli khi ningkhami mikhala jiakha, "You shall have no other gods before me." I maningla katei varebingli phaningshāra. Exodus wui 20 wui 3 li. First commandment li, Varivarana commandment tharā mihaida khalei ching chili first chi chi khikhala jiakha, I maningla kateili Varena da phaningshāra. Khiwuivang khala jiakha iva, I am a jealous God. Iva ishi kachāra. Iva kateibingli, I maningla nathumna kateili khorumkahai atam tharan mayangkatheiya Varivarana, chiwui vang eina Israelnaobing, I maningla nathum kateili makhorumpaimara kho kaji hi number one li haimi. Chiwui kakhalatva, Isharnaobingwui mirinli, athumwui individual, family, society, nation wui mirinli Khristali akui sāngasaklaga, athumwui lansin rinlila paiya, yarui rinlila paiya, athumwui shimkhur rinlila paiya, kala athumwui thāda kasā katongali Varivarali rimeikapta hailaga, mirin hi ringngasakngai. Khiwuivang khala jiakha Varivarana ithumli semhaokada, mirin hi ili reta mahaiakha, mirin hi mashong ngazeira, ulta pulta sāra, ulta pulta kasā atam tharan, ina design sākahaiya kharin chi mungshungmara chi Varivarana thei. Pastor akhana hiwui maramli illustration hithāda hānga. Put God first kaji hi ithumna phone kasang hina ngaraichai da hānga. Phone kasang atam tharan ithumwui button hi kapan chi hi first chi china first akhur chili mapanla second li tāpan hairakha phone chi shape kaihaora. Mungtāluimana. First pa chi panngui hairakha, aching katābing chila ngui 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 da tāsāhaora. Kha nana first chi mashungda panngai atam tharan, automatically achingwuibing chila chap, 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 chap panpaira. Chiwuivang eina Jishu Khristana khi hāngkhala jiakha, chiwuivang eina nathumna rimeikapta Varivarawui kazing wungram phāriphulu. Nathumna Varivarawui kazing wungram phākahai atam tharan, ot saikora chi maron maron ada shurhaora. Solomonna kashāng kathem khayākakā mapomana. Kha thānthei khavai thangmet awor Varivarali kapo atam tharan, Varivarana kakahao chi, Varivarana sāngasak kahai chi ana khanamkhuilaga chi kapo atam tharan, lanla khayāla Varivarana ali katonga romsangmi, chipuimi. Chiwuivang eina Bible na khi hāngkhala jiakha, rimeikapta Varivarawui kazing wungram phāriphulu. Hi phaptāmei khavai ithumna background hi kathāda rākhala chi ithum kathei darkar sai. Jishu Khristana Sermon on the Mount li tamkachithei atam tharan, Jishu Khristana athumli, nathum khi zāra, khi mangra, khi ngavaira, malung maringalu. Khiwuivang khala jiakha, yongkazata vānaoli ina mahorhaimana. Luili khalei timrawonli ina mahorhaimana. Solomon awungana mangavai kharara kashan kachon chi ina athumli ina tangda saksāmida ina phārimi. Chithākha iwui zakyui, zakrin, kakhā malisangmida semkakhuiya mikumo nathumbingli ina kayākha mataida ina yangmira khala. Chiwuivang eina nathumna khi zāra, khi mangra, o kathāda mirin hi ringra, chang kali ngayinra, nathum pukhangapa masālu. Athumna hithāda pukhangapawui vang eina, Jishu atamli mibingna hithāda pukhangapawui vang eina Jishu Khristana chi maningmana. Nathumna first sāki kaji pava, first, seek ye first the kingdom of God, and all things shall be added unto you. Chi hi kahāngna. Chieina, Varewui wungram phāriphulu kaji atam tharan, khikhala kaji atam tharan, Varivarawui sāngasak khangaiya awui kaphaning chi khanamkhuilu kajina. Chi khanamkhui kahai atam tharan, yo, ili Varivarana hithāda ringngasakngaila de, okathuili Varivarana chihokharāwui kharin chi hila de. Da nana Varivarana map out sākahai chi nana phākhui kahai atam tharan, chiwui alungli purpose serve sākhavai nana chili ngaronglāk eina, ngatartei eina kazat atam tharan, mirin hi thāda ungtāra. Kha nana chi maningla, nana rimeida iwui sāngai sākhuilaga naoda Varivarali hosangra jiakha, mirin hi maungtāmara. Mirin hi maungtāmara. Chiwuivang eina, Varivarana ithumli khi sāngasakngai khala kajipa chi, Varivarana ithumli khanamkhui ngasakngai. Kala chi athishurda mirin ringngasakngai. But it is easier said than done. Hi pailāk kahai maningmana. This is not easy. Khiwuivang khala jiakha okathuina, ithumwui phasā kongrui kahai okathuili okthuihaokada, okathuina, kala ithum phasā phonda khaleiya Varivarali Mahamsangakha, ithumwui phasā hinava, ithum khamathā mashokrarmana. Kala atam kachida, ithumli yonkhavai, ithumli mapung kaphā mirin mikhavai, kharā maningla likhuikhavai rāda khalei Chipee china, ithumli ngashun ngayā kongluikhavai sāda leihaokida, ithum ning makakharik masāpaimana. Ning makakharik masāpaimana. Ning makharikakha ana yephalunghaora. Chiwui vang eina, Varivarana ithumli khi sāngasakngai khala jiakha, example akha sāda, ngathor kathui atam tharan, rimeikapta atam hi Varivarali milu. Varivarali mingasakngai. Khiwui vang khala jiakha ithumna Bible li pākhayang atam tharan, Psalm 63 wui 1 li, O Varivara, na iwui Varena, ngathor thakva ina nali phāya. Psalmist na seihā kasā. Na iwui Varena, chieina ngathor thakva, khangatei ot masāranglakha, ina nali phāya da Davidna seihā sāi. Mark 1 wui 35, 37 pākha, akhama kathā ngathor thakva, kazing mahorranglakha, Jishuna ngakarthuida, ngazakyang kahai apam akhali seihā sāpama. Jishu eina tangda, hiwui meditation, hiwui devotion hi, hithāda discipline leilāk eina sāi. Zimiksho hi mahaophokranglakha ithumna Varivarali thāda sokhami pokhui atam tharan, Varivarawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, Varivarawui makarkhami china iwui nawui tungli leimihaokida, romphinmihaokida, zimiksho chili ithumna mirin luipamli zangdalaga ithumna ot kasā atam tharan, ithumli kasui rālala, ithum ngākshapai. Ithumli makaphā china yansaipai sālala, Varivarana ithumwui awui kahor chi hormihaokida ithumli masāzumana. Ithumli okathui sākazat eina Varivarana makarmi. Kha ithumna hi neglect sākahai atam tharan, ithum hi vulnerable sāhaokida, hishong, hishong, hishong yankasai chili ithum kongluipailāka, tātungpailāka, shimānpailāka, kachungkha ithum shimānpapama. Chiwui vang eina, ngathor thakthuilaga Varivarali seihā kasā, Varivarawui kharinga tui kapā, ithum kachungkhana devotion eina pāngarokda lei. Kha hi darkar sālāka, khiwui vang khala jiakha hina ithumli, Varivara chili, ithumwui ning thuikhamathing, pilaga thui mathuklaga ning khamathing atam tharan, ithumwui attention katonga hi Varivarali focus divert sālaga, ithumwui zimiksho chili ithumli, Varivarawui sokhami chi alungli ringngasaka. Chieina devotion hi ngashun shong kasā, ngayā shong kasā, hiwui demerits lei, khiwui vang khala jiakha, nana firstly Varivarawui so makhuiphungakha, na i konglui shimānpailāka kajipa ithum mamalaisa. Varivarana ithumli rimeikapta, ithumli Varivarali shailaga mirin ringngasakngai. Kala Varivarana ithumli somikahaiya, mikahaiya mirin. Matailāk eina atam. Atam hi Varivarana ithumli ning khariklāk eina okthuingasakngai. Khiwui vang khala jiakha, atam hi maphāmana. Paulna Ephesian naobingli chapter 5 wui 15, 17 li khi hāng khala jiakha, chieina nathum kathāda ringda leikhala da chakchinlāk eina yanglaga, mangkhamā mibingna kharing thāda maringla, thangkhamei mibingna kharing thāda okthuilu. Sākapai atam chi aremali mashimānngasakhaialu. Kaja aruihon hi makaphā atamna, chiwui vang eina mamangmualu. Kha Prohona nathumli khi sāngasakngai khala kaji phākhuilu. Atam hi ithumli Varivarana theithangmeilāk eina judiciously shichinngasakngai. Khiwui vang khala jiakha atam shimānkahai hi manungluipaimana. Opportunity shimānkahai hi manungluipaimana. Chiwui vang eina aja ithumli Varivarana hāngda khalei pava, atam chi nathum ili mida leila? Atam chi na kali shichinda lei? Nathum devotion sāki kaji atam tharan, ithumli haklāk eina kasui rāda khalei hi, i zangzangda ithumwui mobile, nang, hina ithumli chungkhali disturb sāda lei. Hi masingtheiakha, hina ithumli kachungkha sheishungasakda lei, ya. Chieina ithum ngathor kathui atam tharan, Varivarawui kharinga tui kapā chili priority midalei kha, ithum mobile first check sālaga message, WhatsApp, whatever, social media hili ithum concentrate sādalei. Varivarana hāngda khalei pava, atam chi thuikhaleolaga atam chi ili milu. Khiwuivang khala jiakha nana khangateili mikahai atam tharan, nawui sokhami makhuiphungakha, kasui kharā atam tharan na mayuirarmara. Varivarawui changvei chi makhuiphungakha, masaksāakha, na mangasungrarmara, na kongluihaora. Nawui eina khamathā mashokmara, nawui eina sokhami mangasāmara, manglāwui athei mamathuishokmara. Nawui carnal life wui eina kharing atam tharan, tui matuilapaiya, chānhan lāhanlapaiya, kaphaning chukkhamachu kasāya, yaoli. Nana ili mahamkasang atam tharan, na sokhami mangasārarmara ko. Chiwuivang eina atam hi ili rimeikapta milu da hāngda khalei atam tharan, ithum kayākhana Varivarali honor sāda, mai Varivara mashunglāka. First hour hiva nawuina da ithum mida khaleiya discipline leilāk eina ithum chithāda manglārinwui journey ngakhuida khalei ithum kayākha zangda leikhala. Ithum worship tāhaira kaji atam tharan, ithum mobile singlaga family worship li disturb kasā leipapama. Ithumwui TV channel program ithumna yangkhangai, khangareolapai, or kachikathā program akha khaung atam tharan, Varivarali secondary hailaga, Varivarali khokharum, Varivarali masotkat, Varivarawui tui kapāli secondary hailaga, chipa chiwui kasuili tāzangda khalei ithum makhalei maningmana. Chieina Varivarana hāngda khalei pava, nathum atam hi prioritize sālaga ili milu. Example akha sāda arui ngathor khokharum atamna. Varivarawui naongarā kachungkha rākāda lei. Sunday hiva ili milu da hāngda khalei atam tharan, khiwuivang khala Sunday hiva ithumna, it's the Lord's day. Hiva Proho Varivarawui zimikshona da hānga. Prohowui zimiksho hili, nana nawui zimiksho sāda leiakha, Prohowui zimiksho hili Prohona ili khi sāngasakngai khala chi ngayo yanglaga, phaning yanglaga, Varivarana ili okathuili chihokharāwui purpose kharing hi i serve sāda leikha masāmada lei. Manglārin shongzang khuirāda khalei, thuikahaiya haptali nana ili shirin rāmikahai, kala ina ringrākahai mirin hi, nawui kaphaning chalungli align sāda leikha masāda leila, Lord's Day hili ithum reflect sāki zimikshona. Lord's Day hili iwui tongkhavai, iwui kannakhavai chi ngarantuirakha, Varivarana semmikahaiya kharing chili ithum align masāla zatda lei kajipa chi ithum mamalaipaimana. Khiwuivang khala jiakha Sunday hiva Varivarawui zimikshona, Lord's Day da hānga. Kala hi maram leida kahāngna. Khiwuivang khala jiakha Varivarana tharuk thang ot sālaga kashini thang ana ngasāmkhui. Ana ngasāmkhui chi kakhalat pava semkahaiya themsak chi Varivarana ngayo yanga. Kala appreciate sāi. Varivarana semkahai chi akhalatta ringphāi, ningyāng unga. Kala Varivarana hānga, day one, day two, phāhaira, phāhaira, phāhaira. Mikumo semkhui thangva phālāk haira kaji ngarumsanga. Varivarana appreciate sāi. Akhalatta semkahai. Chieina ithumlila, kashini thang hiva, Lord's Day hiva, Jishu Khristana nali aman kayākha sakta, kayākha sopheoda nali semkhuikhala, awui zakyui zakrin khakha malisangmilaga semkakhuiwui kharing. Chiwuivang eina theologian bingna khi hāngkhala jiakha ground of creation. Varivarana semkahai katongawui ngachaili mathāmeikap kaja, mayomeikap kaja chi mikumona, chiwuivang eina ground of creation da ming pholami. Chieina Varivarana ithumli thāda saklāk eina sopheolāk eina semkakhuiya mirin hi ina nana kathāda shichinda lei. Kala Varivarana semkakhui mang maningla, mikumona kongluikahai atam tharan, Varivarana awui naoho naotonga Jishu Khrista okathuili chihorālaga, ithumli identify rāsālaga, rāringrumlaga, mission rāsālaga, ithum morei vang eina Calvary Cross tungli thi malomikahai, kachot kachāng kayākha phunglaga thi malomikahai. Kala chimang maningla kathili phainai sālaga ringshokluikahai chi, ithumli Prohowui zimiksho hili ngayo yanglu. Lord's Day hili, hiva ichamcham kahaiya zimiksho maningmana, hiva aman mida Hiva ngatangkhui kahaiya zimikshona, chiwui vang eina zimiksho hiliva nathum ning khariklu. Zimiksho hiliva nathum ili milu da hāngda khalei katonga hi khayang atam tharan, ithum kachungkha ningli phaningkhui khavai lei. Old Testament atamlila, New Testament atamlila, maphaningkhui kathei mi kachungkha leipapama. Chiwui vang eina Hebrew kapi mipā china Jishu Khristawui mi da Christian da mingpho samphang kahai athumbingli khi hāngkhala jiakha Hebrew 10:25 li, mi kaikhana kasā thāda masāla, ithumva mamalaihaila kazip ngarumchingsa da hānga. Mi kaikhana kasā thāda masāla, Varivarāwui mi da hoshok kahaiya ithum hiva, we are called out to be a distinct followers, distinct nation. Ya? Ngakhei khangahaiya mi akha sāhai vang eina, athumna kasā thāda, athumna sāhai vang, aila sākahai machila, mi kaikhana kasā thāda masāla, kajipa hi saklāk kahaiya tuina. Ya? Khiwui vang khala jikhala, khiwui vang khala jiakha hili sokhami lei, khonkashi lei. Khanganā kha sokhami lei, mahengsangakha hili khonkashi lei. Chieina Hebrew kapipa hidala saklāk eina mi kaikhana kasā thāda masāla ithumva mamalaihaila kazip ngarumchingsa da hāngda khalei chi chiwui vang einana. Varivarāna ithumli, ithumwui thāda mirin katongali, ali first priority mingasakngai, matailāk eina ithumwui decision kakhui atam tharan Varivarāli hosang ngasakngai. Proverb 3 wui 5, 6 li khi hāngkhala jiakha, na ningtongda Proholi horsanglu, na khalatta theikhavā chili machihānnalu, nawui apong saikora ali theingasaklu, chieina ana nawui shongfa ngarong ngasakra, na khalattawui mikyan eina na thangmeiya machilu. Ithumwui decision li, shimkhurwui decision li, church wui decision li, Varivarāna ali zangda khuingarum ngasakngai. Ithumwui knowledge eina kasā atam tharan sokhami mangasāmana. Kala Varivarāna chimangla maningmana. Ithumli Varivarāna somi kahaiya ot sāda khalei ithumbing tolop, ithumli Varivarāna chikat ngasakngai. Ithumli ningkashi khami, ithumli tithes Varivarāna mamalai ngasakngaimana. Proverbs 3 wui 9, 10 li, nawui khalal lei kala mathei khare theishirai, ithumliva tolop jaora yang. Ngasoda Proholi khayāshilu, chithākha nawui jatchum kachungkha mataisangra, kala nawui vaichumla pemthu pemtai ngasakra. Hi biblical mandate na, kala hi biblical principle na. Chieina nana ina Varivarāli kayākha leishikhala kaji hi, nana tithes regular kayākha sāda midalei, ina kayākha regular sāda midalei, kala ningkashi kathāda Varivarāli khuirādalei kajipa hina, ina Varivarāli leishi maleishimana chi, ithumwui tithe mida khalei record hina ithumli theingasakdalei. Ithumwui kaphaning chukkhamaja katongalila Varivarāna ithumwui wuklungli zangpamlaga, azangda mirin hi decision khuingasakngai. Chiwui vang eina ithumna sipan chingrot khangashimangli maningla, kha Jesus Saviour Pilot Me da ithumna laa sāi. Laa compose kasāpa china ina machuklaga, kachangkhat Varivarā mazangakha ina storm hi, sipan chingrot hi i mararmara chiwui vang eina, Jesus Saviour Pilot Me. Nana mangāli front seat li pamlaga nana shiraimilu, nana thaomilu. Mirinwui sipan chingrot ngashungda khalei iva mararmara da laa kakapipa china kachangkhat Varivarāna khi sāngasakngaikhala chi theilaga, khanamkhuilaga, Varivarāli front seat li haida khalei hi ithumli phaptāngasaka. Chiwui vang eina ithumwui mirinwui decision kakhui atam tharanla, ithumwui wuklungli, Proverbs 4 wui 23 li, nawui wuklung ning mazingda hailu, kaja chieina kharing uru woka. Hiwui eina kharing uru woka, ithumwui ning phaning eina. Ithumli tharda makahai atam tharan, hiwui eina chakashi makaphā katongali hiwui eina shoka. Chiwui vang eina ning mazingda hailu da ithumli kasoda khalei hi mamalaipaimana. Varivarāna ithumli somikahaiya lan Varivarāwui vang shichinngasakngai. Ithumna Bible lila khi hāngkhala jiakha, nathum shimānhaoki kaja, makumna calling kahaoki kaja, Chang pārtāhaoki kaja, chiwui vang langzarda maphārihaialu. Chiwui vang nathum treasure masālu. Kha Varivarana somida khalei hi nathum share sālu. Varivarana somida khalei hi accumulate sākhavai vang maningmana. Kala hoarding, kazipkhavai vang maningmana. Israelnaobingna manna, quail lamhāngli kazā atam tharan, ngathorwui chi ngazinwui vangla da kahai atam tharan shuitāhaowa, pārtāhaowa. Thangthangwui zākhavai mangkhavai Varivarana ngaranmi. Chieina ithumlila Varivarana hāngda khalei pava, okathuili pārtāhaoki kajiwui vang nathumna treasure, nathumna maphārialu. Kha katang mavaila pānki kajiwui vang, nathum chiwui vang invest sālu da hānga. Chieina chiva khikhala jiakha, ithumna kachamnaobingli ngachonda khalei, makathukabingli ithumna ngaranchokda khalei, ithumwui church wui mission kaji atam tharan, Varivarana sokhami chi shānkhuilaga ithumna set aside sāda khalei. Kala church wui ot manga hi leihaira da church na hithāda ngachonmikhavai request kasā atam tharan, ngaranshokda khalei katonga hi leimamangli mikashok maningmana, kha nawui future wui vang, nawui eternity wui vang invest sāda khaleina kaji ithum mamalaisa. Chiwui vang eina Israelnaobingnala athumwui matheikhare, athumwui naochichai, Varivarana athumli sokhami katonga hi Khristali khuirai, Khristali khuirai. Chimang maningmana, Varivarana ithumli mikahaiya talent Varivarawui vang shichin ngasakngai. Ithum kachungkhana Varivarana mikahaiya talent, khamathā talent misālala, ithumna abuse sālaga shichinwuilaga, lastly realize sālaga, aningai khama. Realize ngasā atam tharanva, nawui talent expose sāhaida, yang. Chikathā atamli Varivarali unghamsanglaga kasā kathā hi ningai malāk kahaina. Preacher akhana kahāng china mamalaimana. Yaron ngalā sāda leilaga Varivarana ningkachāngna. Nawui yāng pangshap leilaga, nawui mai hanshokda leilaga, Varivarana nali, nawui service darkar kasāna. Ana mango li praman sālaga hānga. Mango hi minlāk kahai atam tharan, arula panglāk eina, juicy sālāk eina mi katongana shengai. Kha mango chili zangda khaleiya, aru katonga, flesh katonga chi shurshok serhailaga, ara makaothek kahai atam tharan, hi Varivarana khuilu kaji atam tharan, Varivarana penra kha mapenra khala da preacher akhana kahāng chi phaningunga. Chiwui vang eina yaron ngalā sāda khalei atam tharan, ithumli Varivarana, ithumli khamathā talent hi Varivarana shichingasakngai, shichinmi kahai atam tharan, ithum ningai khamā eina mirin kupsangra. Chieina leishiya ngarābing, crusade rārada lei. Crusade hi khipāwui vang da, nawui vangna. Varivarana nawui vang, iwui vang ngarankhamiya crusade na. Chieina hili ithumna, ya, iya ot ngalangzāra, o chi, chida sāda leiakha, it's your own choice. Kha Varivarana ithumli church li leishilāk eina, mathālāk kahaiya manglāwui chākhang sākhavai ithumli khuirāmirada lei. Nali somikhavai vang, nali mirin shinon kakahai vang, shinon kakhavai vang, Varivarana ithumli mathāsek eina khuirāmirada khalei atam tharan, ithumna kathāda participate sāsi khala kajipa hi machukngasakngai. Ithum hili seihā kasā eina ngasoda, ithumwui physical presence eina kazangmang maningla, ithum hili apong ngatei ngateida darkar sāra. Atamla darkar sāra. Vātsāda khalei, ser hili pamda khaleibing hi, zingkum akhali nali atam khani, zimiksho khani thang Varivarana poda khalei atam tharan, nawui vang chila, chila awui vang maningla, chila nawui vang, iwui vang Varivarana, cho, rālu, ina nathumli somikhavai apong ngaranmika kaji atam tharan, nana atam maleimana jiakha, nawui choice na, iwui choice na. Ajawui atam hili Varivarana ithumli talent la, Varivarana nali khi talent mihaida lei, mili ngahānkatheiwui talent mida leila, katom katheiwui, cooperation extend sākatheiwui mida leila, aja hili ithum darkar sāsera. Ithumwui resource person bing rāra. Bangalore li pamda khalei Tangkhulnaobing, chānhān lāhān mamathāli, hospitality mamathāli, ning mahakli, khararchan masātheili, ngasotnao kathar masākhuitheili, apong kachungkha eina ithumli tamki kaji rārada khalei atam tharan, ithum hospitality la Varivarali yangkālaga ithum best service mikhavai sāsa. Ithumwui resources la darkar sāda lei. Resources la nali Varivarana khi somihaida lei. Gari leida khaleibingna, garila darkar sāra, athumli phungung phungvā khavai. Garila, cho, darkar sākha, iwuila shichinpai da offer sāpai. Ithum paisala darkar sāra, cho, inala teomeikha hi vang da, extra mile zatlaga, Varivarawui wungramwui vang da, nanala sāpai. Ithum apong kachungkhali contribute sākapai, ithumwui service mikapai opportunity ithumli samphang ngasakda lei. Kha ithum kongli kahai okathuili okthui haokada, Varivarali rimeikapta mangāli hailaga ringlu kaji hi ithum maringrarmana, maringrarlākmana. Yaokhamei zangda maringrarmana. Kala imang maningmana. Thuikahaiya Bible li kapā atam tharan, Giant of Faith, shitkasang katālāk kahaiya bingla maringrarmana, athumla kongluiya. Chiwui vang eina ithumna Khokharum Laa 311 li, Rock of Ages laa kasā atam tharan, composer pa chila laa mathālāk eina leng compose sāsālala, ala khamashung mirin chili maringrarmana. Chiwui vang eina ana verse 3 li khi hāngla jiakha, nawui ningkhami chili sāra da mararmana da ala admit sāi. Ala admit sāi, nawui ningkhami chili sāra da mararmana. Chieina Varivarana ithumli pāng hāngkālu chila maningmana. God wants us to strive for it. Hotnāngasakngai. Ithumli kashung khavai, sāshap khavai, Varivarali pangshap polaga ithumli hotnāngasakngai. Chiwui vang eina Isaiah 41 wui 10 li, mangacheealu, ithum ngacheehaowa. Makashung kharā atam tharan ithum ning katat haowa. Masā kharā atam tharan, masālu jiakha vāsāhairasa, masālu jiakha vāsāhairasa. Varena ning ngateida pheomihai, vāsālui, hok thāda chang. Chieina marakhali ithum ning katatlāka, ning teowa, ithum self esteem la ithum shimāna, kala iva, I'm good for nothing. Ngachee kahai atam tharan, ning teokahai atam tharan, okthuida makannamana da, okthui kahai atam tharan, defeatism life li kharing atam tharan, Isaiah 41 wui 10 li Varivarana hikathā hi theiping haokada, awui kharinga tuili khi hāngla jiakha, mangacheealu. Ina ngasomida lei. Kaphaning masuitālu, kaja I nawui Varena. Ina nali yang ngarumsangmira, ina nali ngachonmira, ina nali iwui khayuiya yāpāng eina kanmira. Varivarana ithumli comforting sālāk eina hāngmi kahaiya tuina. Chiwui vang eina leikashiyabing, Vareli number one li haisa, chithākha Khristana ngashitsang kahai ot saikora chi, Matthew li hāngkahai thāda, rimeikapta Varivarawui kazing wungram phārivalu, chithākha ina ot saikora nathumli ngarumsangmira da hāngkahai chi ithum mayar ngasāra. Chieina aja ithum manglārin shongzang khuida khalei atam tharan, ithum khipākha perfect maleimana, kha hāngkahai thāda Varivarawui tuili comforting sālāk kahaiya tui hāngkahai katonga phaningunglaga, ithum hotnālāksa. Kongli zanghai sālala, chieina ning teolaga mapamhaisa. Masālu jiva sāhai sālala, ya iva morei kaphungana da chili thāda vāshimānhaoki machihaila, kha phaningkhuilaga, Varivarawui ningyāngkhaung mirinli ithum ringkhavai hotnāserlāksa kaji hi arui ngathor vāumlan ngaina, shākhui kahai manglā saikorali Varivarana somiranu. Amen.